简单实用的口语句子。早上好 Good morning。 下午好 Good afternoon。 晚上好 Good evening。 我回来了 I'm home。 我要走了 I'm leaving。 他离开了 He left。 看看我 Look at me。 听我说 Listen to me。 等一等 Wait a minute。 我迷路了 I'm lost。 我很忙 I'm busy。 你呢 How about you？ 怎么了 What's wrong？ 没什么 It's nothing。 我爱你 I love you。 我也爱你 I love you too。 你确定吗 Are you sure？ 我确定 I'm sure。 我明白了 I see。 这很好 That's good。